Aha. Alors, je vais vite fait aigu. Aha. Aha.
Aha. Aha. Aha.
speaking. Aha. Aha.
Aha. Heel even zien. Zitten ligt nog op bomen. Mijn buurt.
Aha.
太了嘛，Jesus，一个 game，是。Aha. Nice. Media program. Давайте. Final sonuçlarımız. Aha.
Nee, je meent. Aha. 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 Aha.
Aha. Maar ja, goed. Aha. Aha.
Kut. Niks aan. Hoi. Ah. De många. Ja. Dat ken ik niet. Eigenlijk best wel vet spel man, voor vroeger. Bij dit hè. Ja. Ja. Ik heb ze genoeg bezorgd als ik joh, is dat Ja nee, maar ik bedoel gewoon. Ook al is dat zo oud zeg maar. Ja, ja. Er is toen wat donker was erbij, dit is het nou aan. Ja, donkerbars heb ik ja. Ja, dat heb ik iemand ook iemand kan ik nog aan. Is goed. Ik weet niet of het vandaag nog was, misschien morgen is. Ik wel. Zo tussen beiden. Hè? Ja.
Aha. Aha. Talking about Buddha.